สวัสดีทุกท่านนะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่อ่าการสัมมนาวิชาการนานาชาตินะคะก็ในวันนี้นะคะก็เป็นความร่วมมือนะคะระหว่างกองทุนความสามารถทางการศึกษาหรือว่ากสศนะคะกับ Prison Fellowship International นะคะก็เป็นหน่วยงานองค์กรระหว่างประเทศนะคะที่ทำงานทางด้านกระบวนการยุติธรรมนะคะโดยเฉพาะช่วยเหลือของผู้ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะคะอีกสักครู่หนึ่งก็จะได้มาเจอกับวิทยากรนะคะสำหรับการสัมมนาวิชาการนานาชาติตรงนี้เองนะคะก็เป็นการจัดตลอดต่อเนื่องมา2 ปีที่ผ่านมานะคะซึ่งกสเองก็มีความมุ่งหวังนะคะว่าเราอยากที่จะได้ใช้องค์ความรู้นะคะจากต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะคะที่ได้มีการแลกเปลี่ยนกันนะคะเพื่อจะได้นำไปสู่การสร้างนวัตกรรมนะคะหรือว่าองค์ความรู้ใหม่ๆที่นำมาสู่เรื่องของการทำงานซึ่งวันนี้ก็เป็นหัวข้อที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะเป็นเรื่องของผู้ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะคะโดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนนะคะของเราเองด้วยนะคะแล้วก็ระดับนานาชาติเองนะคะก็คือเป็นกลุ่มที่เรียกว่าน่าจะเสียเปรียบมากที่สุดนะคะเราจะมีการสร้างโอกาสทางการศึกษานะคะหรือว่าการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยอย่างไรนะคะซึ่งในวันนี้เองเนี่ยก็ได้รับข้อมูลนะคะว่ามีผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยเยอะทีเดียวนะคะมีทั้งจากกรมพินิจนะคะและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะคะมีทั้งกรมกิจการเด็กและเยาวชนแล้วก็มีกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะคะรวมไปถึงผู้บริหารศาลพินิจนะคะทั่วประเทศรวมไปถึงนอกจากนี้ค่ะยังได้รับความสนใจจากเครือข่ายกสศนะคะที่ทำงานทางด้านอาชีวศึกษานะคะทางด้านโรงเรียนนะคะมูลที่ต่างๆด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าทุกท่านก็ได้ให้ความกรุณาได้มาเข้าร่วมประชุมนะคะทีนี้ถ้าเกิดมาดูว่าเรื่องของสถานการณ์เด็กและเยาวชนของเราตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะวันนี้เราจะซูมไปที่เยาวชนเป็นหลักนะคะเยาวชนเราหมายถึงกลุ่มไหนก็หมายถึง 15-24 ปีนะคะกลุ่ม 15-24 ปีเนี่ยในภาพรวมของประเทศเนี่ยประเทศไทยเนี่ยกำลังเผชิญความท้าทายอยู่หลายเรื่องนะคะซึ่งสอดคล้องกับเทรนด์ของโลกด้วยนะคะเทรนด์ของโลกก็เจอความท้าทายเช่นเดียวกันก็คือว่าเรามีเยาวชนนะคะที่ไม่อยู่ในระบบการศึกษาไม่อยู่ในระบบการจ้างงานไม่อยู่ในระบบการฝึกอบรมที่เราเรียกว่า need นั่นเองค่ะ not in education employment or training นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยถือว่าสัดส่วนของกลุ่มนี้คิดเป็น 1.3 ล้านหรือ 13% ของเยาวชนทั้งหมดแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆปีละ 1% นะคะซึ่งส่วนทางกับอัตราเกิดของประเทศไทยนะคะที่อัตราเกิดเนี่ยน้อยลงนะคะก็แปลว่าอะไรก็แปลว่าเราเจอปัญหาทั้ง2ด้านนะคะเรากำลังขาดกำลังคนนะคะรุ่นใหม่แต่ขณะเดียวกันกำลังคนรุ่นใหม่ของเราเองก็มีปัญหานะคะที่ในสถานการณ์ตกรางอยู่หลายๆเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะช่วยกลุ่มนี้ได้อย่างไรนะคะที่จะแล้วก็เยาวชนในกระบวนการยุติธรรมก็เป็นหนึ่งในกลุ่มนั้นนะคะที่เราเชื่อมั่นว่ากลุ่มนี้มีศักยภาพนะคะถ้าเกิดเราได้ให้โอกาสกับเขาไม่ว่าจะเป็นครั้งที่2หรือครั้งที่3นะคะเราเชื่อมั่นว่าทุกคนมีศักยภาพเพียงแต่ว่าเวลาในการพัฒนาหรือการทำงานอาจจะแตกต่างกันนะคะเพราะนั้นเนี่ยการเพื่อจะทำงานเพื่อช่วยเหลือเยาวชนกลุ่มนี้ก็จะมีความหมายในแง่ของว่าเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพแล้วก็สามารถจะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนของประเทศได้ ถ้าเกิดเรามีกระบวนการพัฒนาได้อย่างตรงจุดแล้วก็ขณะเดียวกันค่ะบนความร่วมมือของหลายๆภาคส่วนด้วยนะคะที่จะทำให้สามารถที่จะช่วยเหลือกลุ่มนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็วันนี้เองค่ะเราก็จะได้เห็นนะคะนวัตกรรมแล้วก็การทำงานทั้งในและต่างประเทศนะคะที่จะมาแลกเปลี่ยนกันก็เชื่อมั่นว่าในวันนี้เองทุกท่านน่าจะได้รับความรู้ต่างๆมากมายนะคะ so แล้วก็วันนี้การประชุมนี้จะเป็น2 ภาษานะคะก็ so let me say hello to Mr. Daniel Bay we are very grateful and that we are being here today and also we are looking forward to learning from you and based on your experience you have been working in a number of countries in Nepal, Malaysia, Cambodia, the Philippines, Australia, and also South Korea. So we are certain that we're going to learn a lot from you, and also we have opportunity as well to exchange lesson learned from Thailand based on case study in Thailand as well. So we're looking forward to your session, and also a very warm welcome. And also once again, thank you so much for being here. We wish you are here in person, but we hope that soon
we can meet you here in Bangkok ก็ค่ะก็คิดว่าในวันนี้เองนะคะเราก็น่าจะได้ใช้เวลาในการอยู่ร่วมกันนะคะประมาณ2ชั่วโมงนะคะที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะก็คิดว่าอยากให้ทุกท่านนะคะได้แลกเปลี่ยนกันเยอะๆนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นโอกาสที่หายากมากนะคะที่จะได้วิทยากรชั้นนำนะคะในต่างประเทศแล้วก็มีประสบการณ์ทำงานหลายประเทศเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกับเราในหัวข้อที่คิดว่าน่าจะพิเศษจริงๆนะคะเป็นเรื่องของการจะทำอย่างไรนะคะห้องเรียนถึงจะเปลี่ยนชีวิตแล้วก็ให้การศาลทางเลือกกับเด็กเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาได้นะคะก็ขออนุญาตต้อนรับทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านก็คาดหวังว่าจะได้เรียนรู้ร่วมกันมากๆนะคะในเวทีครั้งนี้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะและในลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญคุณนิสาแก้วแกมทองผู้ดำเนินรายการของเราในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้นี่ก็เรามีวิทยากรอยู่3ท่านนะคะที่จะมาแลกเปลี่ยนนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานเพื่อที่จะพัฒนาในเรื่องของการศึกษาและก็เรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะคะท่านแรกเนี่ยค่ะจะเป็นวิทยากรจากต่างประเทศนะคะก็คือมิสเตอร์แดเนียลนะคะมิสเตอร์แดเนียลก็จะเป็นผู้อำนวยการจากขององค์กร Prison Fellowship International นะคะก็มีประสบการณ์ในการทำงานกับสถานพินิจศูนย์ฝึกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะแล้วก็มีโครงการหลากหลายนะคะในหลายประเทศก็วันนี้จะมาแลกเปลี่ยนนะคะแล้วก็พูดคุยกับทุกท่านนะคะก็ในตัวองค์กรนี้ค่ะก็ทำงานจากหลายที่นะคะก็จะมีการนำเสนอตัวแนวคิดของโครงการต่างๆทำนะคะซึ่งแนวคิดหลักๆเนี่ยจะใช้ในเรื่องขององค์กรศาสนานะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการฟื้นฟูเยียวยาแล้วก็ดูแลน้องๆที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมด้วยนะคะก็ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลานะคะเพื่อจะได้มีเวลาพูดคุยด้วยก็จะขอเรียนเชิญทางมิสเตอร์แดเนียลช่วยนำเสนอแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ทำงานด้วยค่ะมิสเตอร์แดเนียล please Great. Thank you very much, everyone. I hope you can hear me well. Good. Thank you. So, I just want to say good afternoon, distinguished guests, ladies and gentlemen. Thank you to EEF for the wonderful opportunity to speak at your international forum today. And for all of us gathered here, thank you for coming by to learn more about alternative education for young offenders. As you have heard, my name is Daniel Bay, and I'm the Regional Director for Asia Pacific at Prison Fellowship International. And I understand that what I am saying will be translated in Thai. So if I speak too fast or if you need me to repeat, please let me know. So I was invited to share on today's topic, a life rewritten, empowering young offenders for renewal through alternative education. It is an important issue for all of us. All of us desire safer society with people living better lives. And I believe that education has the power to ultimately reduce crime in our communities and play a key role in improving the lives of people and their future. When we are able to redirect the life direction of young offenders, they're able to climb onto the ladder of opportunity that our society has to offer. Imagine you are the captain of a ship and you can see an iceberg up ahead. You would take immediate action to steer the boat away from the current direction and towards safer waters. And in the same way, especially for young offenders, taking up education is a pivotal point in their lives to steer them away from a life of crime. At Prison Fellowship International, we are an international Christian organization that seeks to transform the lives of prisoners, their families, and victims, regardless of religion, race, or gender. Our vision is to break the cycle of crime and restore lives worldwide through the love of Jesus.
We believe that everyone deserves a second chance in life, regardless of their past. In fact, we have seen prisoners becoming forces for good, which is testament to the restoration journey that they have been through. To give us a global picture, here are some astonishing statistics. There are 18,000 prisons in the world that house approximately 12 million prisoners, and they affect 18.3 children of prisoners. Our goal at Prison Fellowship is to reach these prisoners and their families through our local partners. Prison Fellowship International has presence in 123 countries, which has the potential reach of 67% of this 12 million prisoner population. On a regular basis, we serve close to 1 million prisoners around the world. It's an incredible feat, but we believe that more still needs to be done, more lives still need to be impacted. Within the Asia-Pacific region, did you know that we house 37% of the global prison population? And sadly, over the last 20 years, there are more than 40% growth in prison population in this part of the world. These statistics are a reality check for us and should compel us to seriously consider what we can do to help young offenders in Thailand. I hope to draw on some examples from other countries that might help us in this endeavor. We are present right now in 21 countries, including Thailand. We serve prisoners through our local ministry partner called Lamb of Thailand, which is led by Reverend Dr. Yupo, who's also on this call. But let's take a step back to understand why is prison education important. First, it offers societal benefits. We have seen statistics around the world to suggest that people who have participated in education is less likely to reoffend. Thus, by having a lower recidivism rate, there is a natural reduction of prison overcrowding, and with that, the strain on public funding of such prison facilities will also be lessened. The second is that education gives individuals a new lease of life. Education is a gateway to social and economic mobility. From a social perspective, studies show that prisoners who took education courses develop stronger ties to their families, especially to their children. And a couple of reasons why. The family saw that the prisoner was willing to change, and thus they are open to giving another chance to this person. The second, it also provides an opportunity for those prisoners with children to be able to talk about school, having that same shared experience with the children. From an economic standpoint, just like you and I, when we graduated with a certificate, we are able to find a better job than before we went through the program. Across all countries, a majority of prisoners come from a lower economic status. And so, when we equip a prisoner with access to quality education, we are providing him or her a way out of the poverty cycle. Upon their release, offenders are better equipped to work in better paying jobs, which will inevitably boost their employment opportunities too.
And so as we focus on juveniles today, they even have a longer lifetime to reap the benefit of education. And finally, education has the power to change prison culture. We know that a prison is not a safe space for staff or prisoners, but education programs can contribute towards reducing violence in prisons. And we must see education as a vital part of juvenile rehabilitation journey. When a juvenile receives a certificate, their self-esteem and confidence levels are improved. As a result, they gain new aspiration for their future and become better inmates in prison. Sometimes we make the mistake of providing education opportunities only at the tail end of their sentence. But education and training should be offered upon their entry into Thailand's juvenile training centers. Let me share a little bit more about a study that Prison Fellowship did recently. We worked with a university called Baylor University in the US, and they did a research study on one of Prison Fellowship International's programs called The Prisoner's Journey. The Prisoner's Journey is a faith-based structured program designed to transform the lives of prisoners by introducing them to restorative principles. To date, more than 700,000 prisoners have graduated from this course worldwide. This research is first of its kind to examine faith-based programming in prisons on a multinational basis. Initial findings from the study of prisons in South Africa and Colombia revealed empirical evidence that this program transformed prisoners' lives. The research that shows that through increasing religious engagement of prisoners, the program can increase their motivation for identity, helps them to grow in virtue, and reduces their aggression. We saw that through the research, we can conclude that participation in this program increased religious engagement among prisoners. That led on to contributing to pro-social indicators that participating prisoners are on a path to successful rehabilitation. We saw increased motivation for new meaning and purpose in life. There's identity transformation, and this led to decrease in negative emotional state and interpersonal aggression. In addition, it developed a sense of forgiveness and gratitude and self-control. The growth of these virtues reduced their feelings of depression, anxiety, and anger. They were less likely to display volatile behavior. And so this lines up with what we hear from prison officials, where TPJ participants become more respectful and obedient, which leads to a shift in the prison culture. Furthermore, we see that there is a crystallization of discontentment, which motivates self-change. Inmates were willing to take responsibility for their negative behavior. And we saw that when there is a heightened responsibility in taking up or in admitting to their mistakes, prisoners begin to rebuild by curbing drug use, changing their speech patterns, avoiding fight, and using self-control. Again, this aligns a lot to what we have been hearing from prison officers, where these participants are likely to establish positive relationships then with their families and less likely to recommit crimes after their release. But what I've mentioned is one of many forms
of education programs that we see in prisons. Of course, we have the formal tertiary education we see in countries like Singapore and Pakistan, where the Ministry of Education gets involved in supporting juveniles to complete or continue their formal education journey during incarceration. In fact, in Singapore, you can take up to a degree level course in prison. For the non-academic programs, correctional institutions offer alternative programs for those that may not be academically inclined. For example, in Taiwan, programs in craftsmanship, music, and even maternal child health for female prisoners are offered. Let me show you a few pictures in Taiwan prison. From the left, you can see that prisoners were taught to make pottery. There was also culinary training for them. And in the third picture, you see that these prisoners were also offered to learn sand painting. This artwork and pottery are exhibited to the public and can be purchased as well. This helps to bridge the gap between the society and those behind bars. The third type of prison education program involves vocational skills training in jobs where they are locally relevant. For example, in Cambodia, we provide training for juveniles in tailoring and hair cutting so that they're able to find employment post-release. To take things one step further, the authorities in Singapore try to match the prisoner to job openings in society based on his skills and experience prior to their release. And to increase the job retention rate, career coaches are also deployed to support ex-offenders for up to 12 months. I've spoken about prison fellowship faith-based programs earlier, but there is a strong belief that religion provides hope for the inmate and a sense of meaning in life. It also develops good character and virtues among these young offenders. But what makes prison education programs effective is how education is paired with rehabilitation programs. And this is unique to prison environments. Such programs are aimed to motivate prisoners to change and to work on their negative thinking patterns that have led them to their offending. As they enhance their ability to communicate and manage emotions like anger, they can then work toward a life free from crime. And so while we think about education, we need to think about how it pairs up with rehabilitation too. To build skills to manage conflict constructively, to develop skills to resist antisocial peer influence, to explore their values and goals to achieve healthy self-development, and to identify and dispute unhelpful thinking patterns that had led them to their misconduct. We often work with government bodies to explore how we can support them in strengthening the rehabilitation of those in detention. Most countries would have their strategy, and they work with NGOs like Prison Fellowship to deliver these programs. Here are some more examples. In Nepal, we installed libraries in all 74 prisons because we identified a need that prisoners were not meaningfully engaged during the day, and libraries offered that opportunity for them to gain knowledge.
In Malaysia, the digital literacy rate among prisoners is low. And so we started a pilot program with one prison to build a computer lab and offer weekly 2-hour classes to teach basic literacy skills for prisoners on how to use computers. I won't mention about the prisoner's journey as you have heard about it earlier, but another issue that we came across is the low literacy rate among offenders, young or old. And so we started this program called The Listener's Way recently, where we use audio devices for prisoners to listen to the Bible in their native or heart language. But as many of you would have experienced, there are many challenges in this journey that we need to address. The first is the inadequacy of rehabilitation programs within the juvenile justice system. Many facilities lack comprehensive and individualized programs that address the diverse needs of young offenders. We need to shift toward evidence-based intervention, counseling, and skills development to better equip juveniles with tools needed to reintegrate into society successfully. We also see socio-economic disparities within the criminal justice system. Youth from economically disadvantaged backgrounds are more likely to end up in prison. In fact, sometimes it can be intergenerational, where these youth are surrounded by family or friends who had brushes with the law as well. And so we need to think about the broader question of how to improve education in impoverished or rural locations too. The third challenge is the school to prison pipeline, which remains a significant concern, as punitive disciplinary measures in school can contribute to juvenile delinquency. Sometimes our school disciplinary system can be harsh and unforgiving. So we also need to think of implementing restorative justice practices in schools, providing mental health support, addressing the root causes of disruptive behavior before it explodes and becomes harmful. And so we need to strengthen the mental health space, providing access to good counseling and establishing partnerships with mental health organizations to address this critical gap in the system. The fifth challenge is the conditions in the juvenile detention facilities. Sometimes overcrowding, violence, and inadequate resources can hinder a positive environment for growth and change. I've personally met offenders now in their 30s who first entered the juvenile system as a teenager, but they became worse in the system because of the bullying that occurred in those places. He had to find a gang to associate with so that the bullying would stop. So from a first-time offender, a first-time drug offender at the age of 14 or 15, to now committing serious crime as part of an organized crime gang. We need to invest in facilities that prioritizes rehabilitation, education, and mental health services. And one of the most important challenges to overcome is knowing that communities play a crucial role in the rehabilitation process. Lack of community involvement and support can hinder successful reintegration of juveniles.
we need to strengthen community-based programs involving families in rehabilitation process, provide a support system that can prevent recidivism. Let me end with 3 important principles for us to hold on to. The first, that restoration is a journey. The reality suggests that we all face or experience a 2-year recidivism rate between 18 to 55% worldwide, meaning that out of 10 prisoners, 2 to 6 prisoners will return back to prison. That is an alarming number, isn't it? But we can't give up hope. We recognize that resistance is an ongoing process. So we need to be ready to support young offenders if and when they fall down again. The second principle is that we need to shift our correctional strategy from punitive to rehabilitative. We do not condone the crime and hurt that these offenders have caused. However, knowing that most of them will return to society one day, how can we rehabilitate them so that they can become better citizens of tomorrow? And finally, I want to mention that a holistic approach to prison education is essential. Whether you are working with juveniles for a long time or a short time, you will quickly realize that these youths who have committed crime have other issues in life. It could be a breakdown in the family unit, domestic violence or abuse. It could be living in an unhealthy environment, growing up in a community with a high crime rate, or just having personal issues like anger management or mental health struggles. Therefore, it is important to develop a holistic approach to rehabilitation. By taking a multi-agency approach to support juveniles, we are affording the best support we can to these young people. These stakeholders include other than teachers, like welfare officers, counselors, religious leaders, and others. We could consider also a need-based education pathways, where the content is defined from what the students need. For example, someone with lower literacy rate may require more time to complete the same program than his peers outside. In closing, I want to mention that to address educational challenges within the juvenile justice system requires a comprehensive and collaborative effort from all of us. It is possible to create a juvenile justice system that truly serves the best interests of our young offenders. A commitment to these reforms can contribute to breaking the cycle of crime and guiding young individuals toward positive and productive futures. Thank you. คุณมิสเตอร์แดเนียลนะคะที่
มาให้ข้อมูลแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ทำงานนะคะขององค์กร PFI นะคะก่อนที่จะขยับไปวิทยากรของฝั่งไทยบ้านก็จะขออนุญาตสรุปประเด็นสำคัญที่ทางมิสเตอร์แดเนียลได้แลกเปลี่ยนนะคะก็หลักๆจะมีอยู่สัก4เรื่องนะคะช่วงแรกเนี่ยมิสเตอร์แดเนียลก็ได้พูดถึงตัวความสำคัญนะคะของงานในเรื่องของการศึกษาให้กับผู้กระทำผิดแล้วก็น้องๆที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะคะเพราะว่าจุดนี้เนี่ยจะเป็นใบเบิกทางนะคะที่จะทำให้เขาเนี่ยได้เข้าถึงโอกาสใหม่หลังได้รับการปล่อยตัวนะคะรวมถึงการพัฒนาเรื่องการศึกษาในเรือนจำและในสถานพินิจเนี่ยก็นอกจากจะเป็นการเปลี่ยนน้องๆของคนที่กระทำความผิดแล้วเนี่ยยังเป็นการเปลี่ยนวัฒนธรรมในการทำงานข้างในสถานผู้คุมขังด้วยนะคะประเด็นที่2นะคะทางมิสเตอร์แดเนียลก็ได้ยกตัวอย่างนะคะโครงการที่ได้ทำงานในเรื่องของการศึกษาในประเทศต่างๆนะคะที่น่าสนใจอันแรกเลยนะคะก็เป็นโปรแกรม faith-based โปรแกรมนะคะที่ใช้ในเรื่องของความศรัทธาความเชื่อในเรื่องของศาสนานะคะใช้ในการฟื้นฟูเยียวยานะคะเพื่อที่ให้ทางผู้ต้องขังเนี่ยเห็นเข้าใจตัวเองเข้าใจพฤติกรรมตัวเองนะคะแล้วก็สามารถจัดการตัวเองได้นะคะอันนี้ก็เป็นโครงการที่น่าสนใจนะคะมีการศึกษาวิจัยนะคะของมหาวิทยาลัยในต่างประเทศด้วยนะคะของอเมริกาที่มาทำงานวิจัยกำกับดูแลการทำงานนี้ก็ทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของผู้ต้องขังนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีพูดถึงตัวโครงการที่การศึกษาที่มีทั้งในเรื่องของเชิงวิชาการแล้วก็ไม่ใช่เชิงวิชาการด้วยนะคะเชิงไม่ใช่วิชาการก็เป็นเรื่องของงานศิลปะงานดนตรีงานวิชาการก็มีทั้งเรื่องของการจัดการศึกษาในระบบแล้วก็เรื่องของอาชีพนะคะอันนี้ก็อาจจะใกล้เคียงกับที่บ้านเรานะคะแล้วก็ในประเด็นที่3ก็ยังมีการขับเรียนในเชิงปัญหาอุปสรรคในการทำงานนะคะหลักๆก็อาจจะไม่ต่างจากบ้านเรามากนักในเรื่องของการขาดทรัพยากรนะคะแล้วก็ยังพูดประเด็นถึงเรื่องของการขาดระบบส่งต่อระหว่างโรงเรียนไปยังสถานที่นิสิตศูนย์ฝึกด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของตัวปัญหาของผู้ต้องขังเองเนี่ยค่ะก็น้องๆเข้ามาเนี่ยก็จะไม่ได้มีปัญหาเดียวมีหลายปัญหาแล้วก็ยังมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพจิตเข้ามาด้วยฉะนั้นการดูแลเยียวยาก็ต้องมองแบบองค์รวมนะคะแล้วก็ปัญหาสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการทำงานกับชุมชนนะคะที่หลังจากการปล่อยตัวไปแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้เกิดสร้างการยอมรับแล้วก็โอกาสกับน้องๆกลุ่มนี้นะคะอันนี้แล้วก็ส่วนประเด็นสุดท้ายนะคะทางมิสเตอร์แดเนียลก็ได้พูดถึงหลักการสำคัญในการที่จะทำโครงการศึกษาสำหรับน้องๆในกระบวนการยุติธรรมนะคะแล้วก็ผู้ต้องขังที่จะต้องเน้นในเรื่องของระยะเวลานะคะต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูเยียวยานะคะต้องการกำลังใจพอสมควรนะคะที่จะเห็นผลนะคะแล้วก็เน้นในเรื่องของการเปลี่ยนการลงโทษเป็นการให้โอกาสนะคะเป็นการฟื้นฟูเยียวยานะคะแล้วก็ในเรื่องของการจัดการศึกษาเนี่ยต้องมองเชิงองค์รวมอย่างที่พูดถึงนะคะเพราะว่าสภาพปัญหาที่เขามีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเดียวนะคะก็จะต้องดูในหลายมิติทั้งเรื่องของจิตใจเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆทักษะต่างๆนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือคีย์เวิร์ดก็คือถ้าเราทำเรื่องของการป้องกันที่ดีไม่ให้เขาเข้ามาในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าที่จะมาฟื้นฟูเยียวยาเพราะว่างานในเรื่องของงานฟื้นฟูเยียวยาต้องใช้ทรัพยากรใช้เวลาในการดูแลนะคะก็งานป้องกันก็จะดีกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นหลักๆนะคะที่ทางมิสเตอร์เดเนียลได้แลกเปลี่ยนกับเรานะคะ